Nai joto khapani takte bukhuk chongno tinini ani ketal video norok no lamsogo norok jajagai tong hangke norok ani video no subscribe khairnung ta pogdi khapani takte bukhuk chong tini norok ni bagai belai nang pokmani kok kaham tobi phai tongo oboke lopmung 97 ni 10 pot no pori nai ke norok naitongdi pulen sing paithak joro first to last skip khlaioi norok kaham ka khana hamya no selangnai rok no subrayung hamjago hamya no selangnai rok no kangke jini subrayung hamjago khapani takte bukhuk chong norok samung hamya ta khladi lama hamya o ta himdi norok kaham tomung surungdi norok no kaitor hamjaknai norok no subrayung nai khlaitongnai bo bini kok khanawi tongnai rokni langmano murugo subrayung ni kok khanawi tongnai rokni langmano hokhe kaitor murugo tei salbrum no naiklai tongo hani bagai mungsa wana nakrui sini joto apudi pot sukdok bebak no kadirui sungno murugui tongnai sini kaplaisa phanganam kaitor bo borok hamyani yakni phiyoko subrayung kaitini kok no khanai tongnai rok no bo jeskapano borok hamya rokni yakni lamani sungno kadirui tongnai naidi sini kwbangma lama kwbangma sungno hamya khlainani bagui o sangsaro lama podre pot kwbangma no tongo samung hamya jinis tomung hamya jinis podre pot hani bagai khapangni takte bukhuk chong o lama rokni yakni sung baike kagoi tongnai chini sakni phamai sung katiwi tongoi manya sung subrayung kaitoni phan bai tei bini chuba se sung o lama hamyani sungno kadiroi tono nai baksa borok rok onek kasu borok rok onek tomung hamya bai samung hamya bai kwbangma chini sak life nosto ongoi tongo hain bagai khapangni takte bukhuk chong ang norok no okok no sanani musungo chung borok hamui tongono subrayung kaitini kok khanawi tongono haike chukno bo bini sini yapri no bo murugui tongnai sini yapri hamya lama o thangna nai tongmani bo katirui nai asukno jotono no hambai।